paksa kami cuma gara-gara kamu baper dan kamu kesinggung sama kami. Malu-maluin, kayak bocah tau nggak? Mana ada yang maha kuasa egonya rapuh kayak kamu gitu. Aku nggak. Kamu nggak pernah biarin kami ngerasa nyaman. Kamu nggak nenangin siapapun pas mereka sedih. Kamu nggak pernah berusaha sedikit pun buat ngerti posisi